O raglenni, dyn ni bron yn rhedeg allan o raglenni, so mae hwnna'n yn arwydd da yn sicr. Ac dyn ni'n diolch i chi ac yn croesawu chi os ydych chi yma, y bore yma, am y tro cyntaf croeso arbennig iawn i chi. Jyst chydig o bethau, pan ydym ni'n dod mewn, sy'n ni'n medru trio llenwi'r ochr yma gyntaf o'r stafell. Mae'n gofyn i fi i ofyn i chi wneud hynny, jyst fel bod ni'n medru wneud yn siŵr fod y stafell yn cael ei llenwi. Neu'n diwedd fydd yna fwy a fwy cadeiriau fydd pobl allan yn y corridor. Chydig o bethau cyn i ni gychwyn ar y cyfarfod mewn gwirionedd, ond jyst eich atgoffa chi am gofrestru. Oedd rhywun yn dweud wrtho fi ddoe bod yr ffurflen ar-lein ddim yn gweithio. Nes i checio fo, doedd o ddim, so dwi'n gwybod ers faint oedd o ddim yn gweithio. Ond dwi'n ddiolchgar bod rhywun o leia yn cofrestru ar-lein a di sylwi hynna. So, please, os fedrwch chi gofrestru, gadael ni wybod eich bod chi yma. Ydych chi'n medru wneud efo'r ffurflen a'i rhoi i alaw. Ac os ydych chi yn medru, cyfrannu, bydde hwnna yn ddefnyddiol iawn ac yn help mawr i ni ar gyfer costau llogi, costau'r baned ac talu siaradwyr ac yn y blaen. Felly, please, ystyriwch hynny. Sôn am y rhaglen y dydd, oedd yn hyfryd bore yma gweld cyment yma yn gweddio, oedden ni'n gweddio doedd yn dros y byd, a dros wahanol sefyllfaoedd, ac mae'n ffordd arbennig i ni gychwyn. Ond mae'n lot yn digwydd heddiw. Dyn ni'n cofio am y gwaith plant sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd, a dyn ni'n rili diolchgar i Gwydion a Ffion a'r tîm am wneud hynny. Oedd Emyr yn sôn bod o mond yn gorau gwneud 3 anerchiad, mae'r gwaith plant, maen nhw wedi gorau gwneud 4, achos nath nhw'n wneud un pnawn ddoe hefyd yn dod i ar gyfer y gweithdai. Ac oedd o'n briliant gweld gymaint yn y gweithdai, a dyn ni ddiolchgar am y gofal plant yn ystod yr amser yna ac yn ystod yr wythnos. Ar ôl y cyfarfod yma, prynhawn yma am 2:00 mi fydd yna ddarlith yn fama. Mi fydd dad yn sôn am hen dad cu fi, ond nid dyna pam bod ni'n sôn amdano fo. Ond fyddwch chi wedi clywed yn ddiweddar, dwi'n siŵr lle nifer o'n chi wedi gweld ar y BBX, sôn am y gader ddu. Y gader yn yr ysgwrn, cader Hedd Wyn. A mae'n chydig bach o joc yn teulu ni, achos mae'n stori fawr bod nhw wedi ffeindio cader arall. Cader oedd wedi cael ei ennill y flwyddyn wedyn. A wrth gwrs, newyddiadurwyr yn trio wneud rhyw beth mawr yn dweud bod gader yma wedi bod ar goll. Mae wedi bod yn stafell mam a dad ers blynyddoedd. Ond mae'r gader yna rwan yn yr ysgwrn, ac mi ddaru'r person ath ennill y gader yna, oedd o'n gristion hyfryd, ac mi oedd o'n Methesda, adeg y streic fawr, adeg y diwygiad, lot o bethau diddorol iawn amdano fo, ond yn bwysicach, Duw wedi gweithio trwyddo fo. So, os ydych chi o gwmpas 2:00 prynhawn yma, dowch i fama i glywed ar hanes yna. Mae'n hefyd prawn yma, mae'n drip efallai traeth gwni weld sut mae'r tywydd ac yn y blaen. Ond mae'n grŵp WhatsApp a mae'n booster y fanna i chi sganio QR code mwyn cael gwybodaeth, fydd wybodaeth yn dod ar y grŵp WhatsApp os fydd pethau newid oherwydd y tywydd. Cyfarfod yr hwyr heno, felly gnewch yn siŵr, neithiwr oeddwn ni yn orlawn yn doddan, felly gnewch yn siŵr bod chi yn dod mor fuan a phosib mwyn i ni fedru ffitio pawb i mewn, ond da ni wir yn edrych ymlaen i glywed beth gen John Trahan i ddweud wrthyn ni heno ac mwyn cael addoli Duw gyda yn gilydd. Ac wedyn am 9:00, noson o lawenydd. Mae Lois wedi dweud, does ddim clocsio a rhyw bethau fel yna'n digwydd yn y noson o lawenydd yma. Ond beth dyn ni'n mynd i fod yn gwneud ydy edrych ar ffyddlondeb Duw dros y flwyddyn sydd wedi bod. Ac felly ydyn ni'n clywed hanesion a fydd wneud temau amrywiol am ffyddlondeb Duw
yn ystod yr flwyddyn sydd wedi bod. Felly, please, os ydych chi ar gael, dwi'n gwybod mae yna lot yn digwydd, a fydden ni'n mynd i bob dim, ond da ni wedi cwtogi'r gynhadledd mwyn i ni gael gwasgu a cael bwrlwm ac yn gwneud lot efo'n gilydd ac yn sicr oedden ni'n profi hynny ddoe yn doedden ni. Chydig bach mwy o bethau ar yr seti wrth i chi ddod mewn, mi fyddech chi wedi sylwi ar adroddiad blynyddol y mudiad. Felly, os newch chi gymryd hwnna a'i ddarllen o, mae yna lot o wybodaeth gwahanol am beth sydd yn mynd ymlaen yn y mudiad. Wrth gwrs, mae gennym ni gynhadledd, mae gennym ni'r gwersylloedd da ni wedi clywed amdano fo, ond mae yna lwyth o bethau eraill yn digwydd trwy y flwyddyn yn y ddwy iaith. Ac felly mae'r gwybodaeth yn fanna i chi, a fydden ni'n ddiolchgar iawn pe bai chi'n cymryd hwnna ac yn mynd efo adre ac yn gweddio dros y gwaith. A wedyn bore fory fel sydd yn draddodiad erbyn hyn ac yn arferol, mi fydd yna gyfle i chi roi i waith y mudiad. Mae yna lot o gostau, mae'n mynd i'r pethau fel y Steddfod erbyn hyn, mae'n tua 4,000 o bunnau jyst i gael y babell i hun, so mae yna lot fawr iawn o gostau. Da ni wedi gorfod gwario bron i 100,000 o bunnau ar Fryn y Groes yn yr blynyddoedd diwetha. A felly mae rhoddion yn bwysig i ni. Felly os ydych chi medru, mae yna daflen yna i chi. Mae'r taflen efo QR codes, felly rhai sy'n gwybod sut i ddefnyddio QR codes, ydych chi medru jyst defnyddio heina i roed. Mae yna un yn mynd syth i'r wefan, mae yna un hyd yn oed yn bypassio'r wefan ac yn mynd yn syth, so fedrwch chi dalu efo Apple Pay a jyst wneud efo clic. Neu, os ydych chi'n fwy traddodiadol, mae yna amlen yn fama a gallwch chi roed pethau yn yr amlen ac bore fory mi fyddwn ni'n ei chasglu chi. Dwi'n ymddihiro mae'r amlen yn Saesneg yn unig ym mhenderfyniad i oedd hwnna. Gynna ni lwyth ar ben wythnos diwetha ac yn lle argraffu llwyth o rei newydd Cymraeg er mwyn arbed papur dwi wedi defnyddio honna. Ond bydd yn gyfle i ni fory i wneud hynny yn y cyfarfod bore. Yna ni, dwi'n meddwl, y cyfan. Wel, gai ofyn, ydych chi'n cael bendith wythnos yma? Ydych chi'n cael bendith? Yn amlwg, ni'n gweld o'r cyfarfod gweddi bore yma, gweddio o ddifri, mae pobl yn siarad, mae pobl yn cael cymdeithas, mae'n ffantastig yn dydy. Mae yna rhywbeth hyfryd am gael bod efo yn gilydd. Mae yna deimlad y gynhadledd, a sa'n ni'n medru potelu fo, fel rhyw fath o od y gynhadledd, a mynd efo adre a sbrio fo bob hyn a hyn, fydde fo'n gret yn bydde. Ond nid yma i chwilio am deimlad yda ni yn age, fel da ni wedi bod yn edrych a wedi bod yn clywed drosodd a drosodd. Mae'n hyfryd pan da ni'n profi bendith, a mae Duw eisiau ni brofi bendith. Mae'n hyfryd pan da ni yn mwynhau efo yn gilydd. Mae Duw mor rasol wrthon ni fel oedden ni'n clywed neithiwr gen Marc. Ond mae hefyd, fel oedden ni'n clywed bore ddoe, mae gennym ni waith i'w wneud. Da ni'n filwyr. Da ni angen ceisio yr arglwydd. Gadewch i mi ddarllen rhai o'r adnodau nathon ni gychwyn y gynhadledd efo i gychwyn yn gwasanaeth ni y bore yma. Clywais dyweddi, ac rwyf wedi dewis i mi y lle hwn fel man i Aberystwyth. Os byddai wedi cael nefoedd, fel na fydd glaw, neu orchymyn i'r locustiaid ddifar ddeiar, neu anfon pla ar fy mhobol, ac yna bod fy mhobol a elwyr wrth fy enw yn ymostwng ac yn gweddio, yn fy ngheisio ac yn dychwelyd o'i ffyrdd drygionus, yna fe wrandaf o'r nef, a maddau ei pechod ac adfer ei gwlad. Bydd y llygaid yn sylwi am clustiau yn gwrando ar y weddi a phrymyr yn y lle hwn.
Rwyf wedi dewis a sancteiddio'r tŷ hwn i'm henw fod yno am byth. Yno hefyd y bydd fy llygaid am calon hyd byth. Dwi'n mynd i gychwyn bore yma. Dwi eisiau mynd i ofyn am hanner munud o dawelwch i ni gael gweddio, ac wedyn mi na i weddio, ac wedyn mi newn ni ganu ac addoli y Duw gyda'n gilydd. Ond plis, ni jyst yn cychwyn bach amser, jyst i ddod o flaen Duw, i ni gyflwyno'n hunain, a cyflwyno Emyr hefyd yn arbennig. Chni weddio. Dad, da ni yn diolch i ti am dy bendithion di. Da ni'n diolch i ti yn bod ni yma, yn cyfarfod gyda yn gilydd y bore yma. Da ni'n diolch i ti am y lle hwn. Ond da ni'n ymwybodol, mae nid lle oedd y ti'n sôn amdano fo yn yr adnodau hynny, ond mae person yn Iesu Grist. Trwy Iesu Grist, da ni'n medru dod at yn gilydd y bore yma, a da ni'n medru dod at ti. A felly da ni'n plygu, da ni'n cyffesu yn pechodau, da ni'n trystio yn Iesu Grist, da ni'n gofyn am help i edifarhau. O da ni yn edifarhau, ond da ni'n gwybod bod ni angen edifarhau mwy. O dad, please maddau ni a gweithio, a bydd yn bresennol y bore yma. O dad, please syma. Da ni'n cyflwyno Emyr yn arbennig iawn i ti. Da ni'n gofyn i ti fod gyda fo. Da ni'n gofyn i ti siarad trwyddo fo. A da ni'n cyflwyno'n hunain, yn calonau'n hunain. Todda'n calonau ni. Agor yn llygyd a'n clustia ni i glywed dy air di. Please, ysbryd gweithian yn plith ni y bore yma. Clod i ti. Amen. Gadewch i ni addoli Duw gyda yn gilydd. Fenaid mola ddiwr gogoniant, dwg dy drysor at ei draed. Ti a brofodd ei faddeuant, ti a alchwyd yn y gwaed. Moliant, moliant, dyro mwy i'r gorau gaed.
Un o'r pethau da ni'n trio wneud wrth nos yma ydy eich arfogi chi ac yn arfogi i fynd adre ac i sefyll dros Grist ac nid jyst i sefyll dros fo ond i rannu yr efengil gyda phobl a felly da ni mor ddiolchgar i Siwan sydd wedi dod o Ten of Those. Ni bia hi go iawn, nid o Ten of Those ma, hi'n benthyg hi ma Ten of Those. Genddo ni, ond da ni'n ddiolchgar iawn i Siwan. Mae yna lwyth o lyfrau gwych yna. Mae hi wedi gofyn i fi jyst i sôn yn sydyn bore yma. Gai dynnu'ch sylw chi, mae Eirwyn hefyd wedi gofyn i fi sôn am William Lewis, Abermawr, Sir Benfro. Mae Eirwyn wedi sgwennu llyfr ac mae'n nifer o emynau William Lewis yna fo. Ac esboniadau ac yn y blaen yr hanner o'r Beibl. Felly mae'r llyfr yna i'w gael ar y stondin. Hefyd mae gennym ni'r calendar, a mae'r calendar, mae'n gret cael lluniau neis o Gymru, yn dydy? Ond beth sydd yn ddiddorol am y calendar ydy fod yna gymaint o bobl efallai crefyddol, ond hefyd beth ni'n ffeindio rwan ydy nid hyd yn oed pobl grefyddol, ond jyst Cymru yn mwynhau cael hwn, ac maen nhw'n cael adnod bob dydd. Ac mae gair Duw yn mynd allan. Felly mae gennym ni'r calendra hefyd, so meddyliwch am heina. Maen nhw'n gwneud rhoddion gwych. Mae gennym ni rei Cymraeg a Saesneg bellach. Mae heina ar gael ar eich cyfer chi. Ond yn arbennig dwi eisiau sôn am lyfr sydd ar gael ar y stondin, sef Living Life Backward gan David Gibson. Oedd Siw wedi gofyn i fi i argymell llyfr cyn y Gynhadledd, a hwn dwi wedi bod yn ei ddarllen yn ddiweddar, a mae o yn gymorth mawr iawn. Mae'n gymorth yn gyntaf wrth siarad gyda phobl eraill. Oedden ni'n clywed gan Lydia bore yma am bobl sydd yn codi diddordeb mewn Cristnogaeth, oedd Mark yn sôn neithiwr, fel mae pobl yn cysylltu fe eglwysi, a maen nhw'n gweld fod yna rhywbeth o'i le. Maen nhw isio effeithiau Cristnogaeth, ac maen nhw'n hoffi pethau, a maen nhw'n gweld efallai fel yma mae bywyd wedi gadael nhw lawr a syniadaeth, wedi gadael nhw i lawr syniadau y byd, ond maen nhw'n chwilio am fwy. A mae'r llyfr yma wedi bod yn help mawr i fi, achos mae'n mynd i lyfr y pregethwr. Hwn ydy esboniad o lyfr y pregethwr. Ac os ydych chi'n darllen llyfr y pregethwr, mae o just yn briliant dydy am ddangos yn gyntaf pa mor wag ydy bywyd, a dyna be mae pobl yn ei weld, ond hefyd fod yna ateb rhyfeddol, a fod yna werth rhyfeddol. A dyna beth mae'r teitl yn ei ddweud, Living Life Backward. So, pwrpas mawr y llyfr yn ei, be mae'n dweud ydy, be dyn ni eisiau gwneud ydy, nid cychwyn wrth feddwl am gychwyn yn bywyd, ond cychwyn efo'r diwedd. Os da ni'n cychwyn wrth feddwl am yn marwolaeth ni, a deall yn bod ni yn bobl fydol, da ni yma, fyddwn ni'n wynebu marwolaeth rhyw ddydd, fyddwn ni'n wynebu yr arglwydd, a mae rhaid i ni gael hwnna wedi sortio. Ac fel oedden ni'n clywed neithiwr, diolch byth bod ni yn medru cael hwnna wedi sortio. Ac o ddeall hynny, ac o gredu yn Iesu Grist, mae gweddill bywyd wedyn yn gwneud synnwyr. Dio ddim wastad yn hawdd, mae lot o bethau anodd yn digwydd i ni, ond bobl bach, mae o werth o. Mae gennym ni arglwydd i'w addoli. Felly, plis, prynwch y llyfr yna, mae o yn costio 10 punt, ac sbiwch ar y llyfrau eraill sydd gan Siwan, mae'n lwyth o stwff briliant yna. Mae Catrin am ddod ymlaen rwan i ddarllen i ni, ac wedyn mi fydd Alwyn yn dod i weddio. A gai ddiolch i'r rhai sydd wedi bod yn cymryd rhan. Mae'n lyflu cael gofyn i gymaint o bobl wahanol. O'n i'n teimlo fel sy'n ni yn eglwys, mod oedden ni'n cael bwyd ac oedd hi'n mesu a bob dim, ond oedd o'n lyflu, achos dyna da ni de, eglwys Crist yng Nghymru Cristnogion o bob rhan o'r wlad. Felly, diolch ti.
o 2 Timotheus, pen y 2, gadnodau 1 i 7. Felly, ymnetha di, fy mab, yn y gras sydd yn Crist Iesu. Cymer y geiriau a glywais gen i fi, yng nghwmni tystion lawer, a throsglwydda hwy i ofal pob pobl ffyddlon a fydd yn abel i hyfforddi eraill hefyd. Cymer dy gyfran o ddioddefaint fel milwr da i Grist Iesu. Nid yw milwr sydd ar ymgyrch yn ymdrefferthu a gofalon bywyd bob dydd, gan fod ei holl fryd ar ennill cymeradwyaeth ei gadfridog. Ac os yw rhywun yn cystadlu mewn mabolgampau, ni all ennill y dorch heb gystadlu yn ôl y rheolau. Y ffermwr sy'n llyfurio sydd ar hawl gyntaf ar y cnwd. Ystyria beth rwyf yn ei ddweud, oherwydd fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Can you try at yr eglwys? O eglwys yn diw, i'n bendigod yn wedi rhoi diolch i ti. Am y glaw, eglwys. A o'r diwedd mae glaw wedi dod, a ni'n gweithio eglwys bydd y porfa yn troi yn wyrdd eto ac yn tyfu yn gyflym, a bydd bwyd, mwy o bwyd i ni eglwys, a bydd y glad yn troi yn wyrdd unwaith eto ac yn brydffus. O eglwys diwyn tad, ni'n rhoi diolch i ti am y gwesyllwyr sydd wedi bod yn ein glad ac sydd yn bod hyd yn oed heddiw. A ni'n gweithio eglwys y bydd cyfodydd o fendus yn disgyn ar ein chw hefyd, a bydd pobl ifanc yn dod yn Gristnogion ac yn mynd nôl i'r eglwysi yn fyw yn y ffydd ac yn frwd dros y ti. Ni'n gweithio dros y plant ifanc sy'n cael ei gwerthu neu a bod yma ni'n gweithio ar gyfer y bydd y ti gyda y rai sy'n fforddi nhw ac yn falu amdano nhw a bydd y ti'n bendithio y plant yna. Ac eglwys ni'n gweithio a bydd y ti falle yn gweithio yn plith dynnu'n ifanc ar y Gynhadledd heddiw a bydd y ti yn ei galw nhw i fod yn weinidogion ac yn cynhadon dros yr efengil arglwydd. Mae pryndau difrifol arglwydd yn ein glad am weinidogion, am pregethwyr wedi galw, wedi ei argyhoeddi, wedi ei donio gen y ti. O arglwydd, trig yr haf yn glad. Ein glad ni yn sych arglwydd ac yn farwaidd wedi bod ers blynyddoedd maith ac ni'n blino arglwydd a mae'r eglwys yn edwyno yn ein gwlad ni. Ond o arglwydd ni yn gofyn i ti os gweld i fod yn dda i fyw had y waith ti yn ein plith ni, i ddanfon yr ysbryd glân, i ti fod yn bresennol yn ein gwlad y defnyddio dy bobl ti. Helpu ni arglwydd, dar o bendith i ni yn ystod yr wythnos a'i arforgi ni fel ni wedi clywed gyda llyfrau neu cymdeithas ac helpu ni yn nesaf ni arglwydd i fynd nôl i'n eglwysi i weithio dros y ti fanna. Ac arglwydd ni'n gofyn i ti, os gweld i fod yn dda, i anfon ar ysbryd glân, i rwygo nefoedd arglwydd, y gallwys, y bendith arno ni, defnyddio Emyr arglwydd a John heno i ti defnyddio dy air di arglwydd i ti wneud yn glir. Mae'r ysbryd glân wedi ysbrydoli fe ac ni'n gofyn i ti ysgol i fod yn dda i'r ysbryd glân ddod i ddihongli fe i ni, i gymwyso fe i ni, i'n helpu ni arglwydd i fod yn ifydd ac ymateb yn priodol i dy air di heddiw arglwydd. O arglwydd diwyn tad, bendithio ni gyda bobl di, ni haiddi dim byd arglwydd. Pecaduriaid ydym ni, a ni'n gofyn unwaith eto arglwydd i ti faddau i ni ein prechodau, faddau i ni yn balch yn diogi, yn iselder ac i codi yn caloni ni heddiw arglwydd os gweld i fod yn dda
yn yr efengyl, yn y cymdeithas, yn dy air di, yn yr efengyl. Mwyn yr Eglwys Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr iawn. Wel, da ni yn ddiolchgar i Emyr am yr holl waith mae o wedi wneud yn paratoi ar ein cyfer ni yr wythnos yma. Ac mi fydd o'n dod fyny i siarad gyda ni ar ôl yr emyn nesaf yn Iesu Grist. Mae'n obaith llwyr, ein unig bledia fi. Gwawd y byd, dy rhyddid yw yr iawn a'r galfari, ac wrth ymgyrraedd at y nod, fy ngobaith yw fy nghraig. Syrthio i bydew pechod i ei waed sy'n clirio'n bai. Mae hon yn emyn sydd yn disgrifio'n profiad ni fel Cristion, yn dydy. Da ni ar daith, fyddwn ni'n clywed chydig bach mwy, dwi'n siŵr, wedyn am yr daith, y ras yma sydd ganddo ni. Mae ngobaith yn rhoi hwb i mi, wrth redeg tua'r wledd. Da ni wedi clywed am lot yn yr wythnosau diwetha yma sydd wedi mynd adre i'r wledd, ynddo? A da ni'n diolch i Dduw ac yn cofio amdan bob un ohonyn nhw. Tri nagrau yn llawenydd pur, y dydd y gwelau wedd. Fy ngobaith yw bod gydam Duw. Cael gweld ei wyneb cu, ei addoli'n llawen gyda'r dorf, ger bron ei orsedd fri. Dewch ni addoli Duw gyda'n gilydd. Sut beth yw hi i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist? Pa fath o fywydau ddylsyn ni ddisgwyl o'i bobl e? Os chi ddim yn Gristion bore yma, beth ddylsych chi ddisgwyl os chi wedi bod yn ymchwilio ac yn edrych ac yn ystyried roi eich ffydd chi yn Iesu Grist? Beth
Beth sy'n mynd i ddilyn hynny? Beth sydd i ddod i chi? Os ych chi yn Gristion a wedi bod yn dilyn yr arglwydd ers blynyddoedd, os yna rhywbeth ar goll? Dyna rai o'r cwestiynau ni'n ystyried yr wythnos yma, wrth i ni edrych gyda'n gilydd ar y tri darlun yma. Mae Paul yn rhoi yn ei lythyr at Timotheus, pennod 2, adnodau 1 i 7. A be mae Paul yn esbonio i Timotheus, a nid yma'r unig darluniau mae'r Beibl yn defnyddio, ond be mae yn defnyddio fan hyn yw fod bywyd y Cristion yn debyg, neu i fod yn debyg, i filwr, i athletwr ac i ffermwr. Nawr, nes i roi tipyn o gyflwyniad bore ddoe. Fi ddim eisiau ailadrodd fy hun yn ormodol, mwyn rai oedd yma. Ond os nag o'ch chi yma, dyma jyst rhyw fath o recap sydyn o rai o'r pethau cychwynnol welon ni bore ddoe. Mae'r geiriau yma yn eiriau i ni. Ni'n gofod deall hyn. Fod Paul yn ysgrifennu at Timotheus, a Timotheus yn arweinydd, yn weinidog o fewn eglwys, mae'r darluniau yma hefyd yn cael ei defnyddio mewn mannau eraill. Ar gyfer yr eglwys, ar gyfer pob un o bobl Duw, a felly maen nhw'n berthnasol i ni. Nethon ni hefyd gweld o'r cychwyn fod rhain yn eiriau heriol. Maen nhw'n darluniau pwerus, yn darluniau sy'n cyfleu reality difrifol. Oherwydd mae dilyn yr arglwydd Iesu Grist yn rhywbeth sydd angen ei gymryd o ddifri. A nathon ni weld fod y darluniau mewn rai lle, bod ni falle gyda rhyw syniad be maen nhw'n golygu, ni yn gwybod yn fras be mae milwr ac athletwr a ffermwr yn gwneud, ar yr un pryd, os i ni'n mynd i ddeall y geiriau yma o ddifri, ac os i ni'n mynd i'w cymhwyso nhw i'n bywydau ni, ni angen help. Mae Paul yn dweud yn adnod 7 wrth Timotheus, ystyria beth rwyf yn ei ddweud. Hynny yw, ti'n gorfod myfyrio, ti'n gorfod gweithio ar ddeall y darluniau yma, oherwydd fe rydd yr arglwydd i ti ddealltwriaeth ym mhob peth. Wrth i ni geisio deall y geiriau hyn, mae Duw yn mynd i'n helpu ni. Nawr, mae'r darluniau yma efo llawer o bethau yn gyffredin rhyngddyn nhw. Mae yna overlaps rhyngddyn nhw. A mae'r pethau yna mynd i ddod allan gobeithio yn naturiol o ddydd i ddydd. A felly beth i fi wedi bod yn trial gwneud, ddoe a heddi ac os Duw a'i mynd fori, yw canolbwyntio ar y gwahaniaethau. Okay? Yr un syniad canolog sydd iddyn nhw gyd, ond mae yna bethau gwahanol yna hefyd. A felly, os chi wedi dod heddi yn meddwl, wel, reit, dyma canol y Gynhadledd, reit, fi yma ar gyfer y main course, wel na, chi'n wrong, okay? Nid ddoe oedd y starter a fori yw'r dessert a chi wedi dod am y ran mawr yn y canol. Na, nid dyna sydd dynnu fan hyn. Mae'n well meddwl amdano fel darn o gerddoriaeth, variations on a theme. Un thema sydd wedi cael ei gweu trwy'r darluniau yma, ond i ni'n edrych ar pethau sydd just touch yn wahanol am bob bore. A'r thema fawr sy'n clymu'r pethau yma at ei gilydd yw y teitl fi wedi roi i'r anerchiadau yma, Gwaith Gras. Gwaith Gras. A fi'n gobeithio oedd Steff yn awgrymu, falle bod wedi trio bod bach yn rhy glyfar efo'r enw yna, ddim cweit yn glir be fi'n golygu. Wel, os yw e ddim yn glir, gadewch i fi esbonio. Be fi'n golygu yw hyn, mae'r efengyl yn newyddion o'r ras. Cariad anheiddiannol Duw tuag at bechaduriaid. Gras yw e, o'r dechrau i'r diwedd. Ac eithon ni'n atgoffa o hynny'n hyfryd iawn neithiwr yn dod. Mae nid ein gweithredoedd da, nid unrhyw beth da fi'n gallu gwneud sydd yn achub. Na, fi angen maddeiant, fi angen gwaredwr. A mae'r gwaredwr yna wedi cael ei roi i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Na, nid fi sy'n achub fy hunan trwy fy ngweithredoedd. A mae Paul wedi
atgoffa Timotheus o hynny. Tys chi'n troi nôl tudalen yn eich Beiblau, neu'n sgrolio bach ar eich ffôn. Ail Timotheus, penod 1. Drychwch ar adnodau 9 a 10. Ef a'n hachubodd ni, a'n galw a galwedigaeth sanctaidd. Nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaeth ei hun a'i ras. Y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd, ond a ymlygwyd yn awr drwy ymddangosiad ein gwareddwr Crist Iesu. Oherwydd mae ef wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau trwy'r efengyl. Crist sydd wedi achub ni. Mae wedi gwneud y cwbl ar ein rhan ni. Ond mae'r bywyd yma ni wedi'n galw iddi trwy ras yn fywyd o waith. Gwaith caled. Bywyd o aberthu. Bywyd o wasanaeth. Bywyd o ddioddef. Dyna'r dy fawr sydd yn clymu'r darluniau yma at ei gilydd. Os chi eisiau bod yn filwr, os chi eisiau bod yn athletwr, os chi eisiau bod yn ffermwr, chi angen bod yn barod i ddioddau. Ond dioddau gan wybod fod yna wobr, fod yna drysor, fod yna fuddugoliaeth wedi cael ei roi i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o'n i'n awgrymu ddoe, falle fel Cristnogion yma yng Nghymru, bod ni wedi colli'n golwg ni ychydig ar hynny, y galwad yna i ddioddau, i weithio ac ymdrechu yn y nerth mae Crist yn ei roi. O'n i'n awgrymu, a gobeithio bod fi ddim yn bod yn rhy llym, bod ni wedi mynd yn soft. A fi ddim yn dweud bod chi wedi mynd yn soft, fi'n dweud bod ni wedi mynd yn soft. Ac yn sicr yn cynnwys fy hun yn hynny. Dyw'r pethau ni'n ystyried fan hyn, dyn nhw ddim mor wir amdano ni ag y dylsyn nhw fod. Dyn nhw ddim mor wir amdano ni ag a byddwn ni eisiau iddyn nhw fod. Ond, trwy ras, maen nhw yn gallu bod yn wir amdano ni. Felly, ddoe, wnaethon ni ffocysu yn do ar y Cristion fel milwr. Mae'r Cristion yn berson sydd wedi ei hachub trwy ras, a rhan o hynny yw bod ni'n ymrestru, yn enlistio i fyddin yr arglwydd Iesu Grist. Ni wedi cael y fuddugoliaeth trwyddo fe, a nawr i ni'n brwydro yn y nerth mae e'n rhoi, a'r gair y dy ar gyfer ddoe oedd diwyd, diligent. Mae milwr go iawn yn un sydd yn un llygeidiog. Mae nhw efo'i meddwl nhw ar un peth, plesio y capten, plesio y cadfridog. Bore yma fi eisiau ni roi gwisg arall ymlaen. Okay? Peidiwch tynnu off yr arfwisg, okay? Achos ni dal angen hwnna, ni dal yn y frwydr. Okay? Falle bydd e bach yn boeth, ond ni'n mynd i roi gwisg arall ymlaen drosto fe. Fi eisiau chi roi ymlaen, o gewch chi ddewis fan hyn, tracksuit, neu shorts a vest, neu lycra, neu beth bynnag chi'n gyfforddus yn gwneud ymarfer corff ynddo fe. Achos dyna lle ni'n mynd nawr. Fi eisiau chi cael eich llygad chi just am foment, dynyddiwch dychymyg ychydig bach, roi chi na nawr yn sgidiau yr athletwr. Ni'n mynd i fyd y gemau. Ni'n mynd i fyd y mabolgampau, yr Olympics. Ni'n mynd i fyd y cystadlu a'r ymdrechu a'r chwysu. Mae'n ddarlun sy'n ymddangos mewn sawl man, fel wedi gweud yn barod. Ac os ych chi eisiau darllen ymhellach, falle lle amlwg i chi droi nes ymlaen bydd Hebreaid penod 12. A'r adnodau cyntaf yna, ewch nes ymlaen heddi, pnawn mae heno, ewch a myfyriwch ar ddechrau Hebreaid 12. Ond beth yw pwyslais Paul fan hyn? Wel, os mae ddoe oedd diwydrwydd,
A gair pwysig am heddi yw disgyblaeth. Disgyblaeth. Discipline. Discipline. Nawr, wrth gwrs, oedd y milwr yn gorfod roi lan rai pethau, wnaethon ni ystyried ychydig o hynny, ond fan hyn mae'r darlun yn mynd ymhellach yn dydy. Nid jyst bod ni'n ddiwyd, ond yn ddisgybledig. Bod angen hyfforddi. Bod angen ymarfer. Bod angen dilyn yr galwad yma, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Mae angen disgyblaeth. Des i ar draws dyfyniad eitha doniol gan un esboniwr. Mae fe'n dweud hyn. The only exercise some Christians get is jumping to conclusions, running down their friends, sidestepping responsibility, and pushing their luck. And that is not the kind of exercise Paul is talking about here. O gadewch i ni ddechrau, ystyried be mae Paul yn golygu yn y geiriau hyn. Na i ddarllen nhw eto. Adnod 5, os yw rhywun yn cystadlu mewn mabolgampau, ni all ennill y dorch, heb gystadlu yn ôl y reolau. Y peth cyntaf eisiau ni feddwl am yw hyn, gwneud yr hyfforddiant. Gwneud yr hyfforddiant. A fi ddim eisiau cymryd y darlun yma yn rhy bell, ond fi yn credu bod yna rhywbeth fan hyn, wrth i ni ddod i'r darlun o athletwr, rhywbeth sydd falle'n cael ei gymryd yn ganiataol gan Paul, ond sy'n cael ei cholli i ni. Wel, y gwir yw, mae yna rhywbeth gwahanol am athletwr i'r ddau arall yn does. A fi'n meddwl beth sy'n wahanol yw hyn. Tysach chi'n rhoi arfogaeth am rhywun, right? Yn rhoi'r arfwisg, y cleddyf, yr helmet, a'r darian a phopeth iddyn nhw. Maen nhw yn filwr. Falle bod nhw'n filwr rubbish, okay? Aneffeithiol, ond maen nhw yn filwr. A tysach chi'n rhoi darn o dir i rywun, a'i gosod nhw i ofalu a trin a gweithio'r tir yna, maen nhw yn ffermwr. Just falle ddim yn ffermwr arbennig o dda eto. Ond mae yna rhywbeth yn wahanol fan hyn pan ni'n sôn am rywun sydd yn athletwr, neu yn sicr yn amser y Testament Newydd. Achos efo athletwr, chi ddim jyst yn gallu cymryd rhywun fel fi. Okay? Na ddefnyddio fe hun. Bysach chi ddim yn gallu jyst cymryd fi a roi shorts a vest a trainers amdano fi a gosod fi yn y gemau Olympaidd a bod hynny'n golygu bod fi yn athletwr nawr. Na, byddwn ni ddim. Just Emyr byddwn ni mewn rhyw wisg fancy. Yn esgus rhywbeth. Na. Yn y cyfnod yma, doeddech chi ddim yn gallu just troi lan i'r gemau. Oedd rhaid i chi hyfforddi. Oedd yna ddisgwyliad bod athletwr go iawn yn rhywun oedd wedi ymroi i hyfforddiant. O leia 10 mis, hwnna oedd y lleiafswm, a cyn gallu dod i'r gemau a cymryd ran, oedd rhaid i chi tyngu llw. Oedd rhaid i chi tystio yn gyhoeddus, fi wedi dilyn yr hyfforddiant. A felly pan ni'n sôn am y Cristion fel athletwr, ni'n sôn am rywun fan hyn sydd wedi ymroi i hyfforddi. Nawr, plis peidiwch camddeall be fi'n dweud. Fi ddim yn dweud, mwyn dod yn Gristion, mae'n rhaid dilyn rhyw hyfforddiant. Okay? Chi ddim angen dilyn rhyw gwrs. Okay, chi falle di wneud darganfod Cristnogaeth neu rhyw gwrs fel yna i ddysgu mwy am Cristnogaeth, ond dydy dod yn Gristion ddim yn rhywbeth chi'n ennill trwy pasio rhyw prawf neu mynd trwy rhyw broses. Nage. Na. Trwy ras. Rydych wedi'ch achub trwy ffydd. Ond os ych chi wedi'ch achub, mae'r arglwydd nawr wedi eich galw chi, a mae wedi rhoi doniau i chi, a mae wedi rhoi'r ysbryd glân i'ch nerthu chi ac i'ch newid chi,
Ac yn ei gariad, mae e hefyd wedi rhoi hyfforddiant. Pethau mwyn i ni hyfforddi, i treinio gyda nhw. A'r disgwyl felly yw bod ni nawr fel dilynwyr i Iesu yn athletwyr disgybledig, yn disgyblu ein hunain i hyfforddi, i gryfhau ein ffydd ac i ddatblygu ein cyhyrau ysbrydol. Nawr, newch chi glywed pobl yn cyfeirio at yr hyfforddiant yma mewn gwahanol ffyrdd. Mae rai yn cyfeirio at yr spiritual disciplines, yr disgyblaethau ysbrydol. Yng Nghymru, yn y Gymraeg, ni'n dueddol o gyfeirio at be ni'n galw'n moddion gras. The means of grace. Y ffyrdd mae Duw wedi darparu mwyn i ni dyfu. Nid mwyn ein hachub ni, ond mwyn i ni brofi mwy o'n hachubiaeth, mwy ohono fe, mwy o'i gariad, mwy o'r gras a'r nerth sydd i'w gael yng Nghrist Iesu. Mae'r arglwydd Iesu wedi ein gwaredu ni, a nawr dyma'r modd, y ffyrdd mae wedi rhoi mwyn cyfathrebu'r breintiau yma i ni. Felly beth ydyn nhw? Wel, mae yna 3 amlwg. Mae yna 3 sy'n sefyll allan. Gyntaf gyd, mae gair Duw. Mae Duw wedi rhoi ei air i ni. Ac ni gallu darllen gair Duw ei hun. A ni mor freintiedig. Mae dyn ni gair Duw yn ein iaith ni. Mae dyn ni gair Duw, mae yna gopi personol ar gael i bob un ohono ni. Mewn llyfr neu ar ein ffôn, a mae yna hyd yn oed cyfieithiadau eraill ni'n gallu cymharu gyda'i gilydd, ac ni'n gallu dod i gynhadledd fel hyn, neu i oedfa ar y sul, a clywed y gair yna'n cael ei ddarllen, a'i esbonio, a'i gymhwyso i ni. Ac wrth i ni ddod o dan sŵn y gair, mae'r ysbryd glân yn goleio'r gair i ni. Ac wrth i ni ddod hyd yn oed i rannau cyfarwydd o'r Beibl. Pethau chi wedi darllen dro ar ôl tro, pethau chi'n gwybod. Mae jyst clywed y pethau hynny'n neud rhywbeth. Mae rai ohonoch chi yma ar wythnos yma, sa'n gweud unrhyw beth newydd. Chi'n gwybod y pethau hyn, chi wedi clywed nhw dro ar ôl tro. Ond dyma moddion gras, mae Duw yn siarad, a mae'n helpu ni i ddeall, a just trwy i clywed nhw, mae'n gwneud ei waith yn ein calon ni. Yna mae yna y sacramentau. Mae ni gair Duw, a wedyn y sacramentau, mae bedydd a cymyn, swper yr arglwydd. Bedydd, yr arwydd yna bod ni'n dod i fewn i gyfamod Duw, i fewn i eglwys yr arglwydd Iesu Grist, ac yna swper yr arglwydd, yr arwydd bod ni'n parhau i'w ddilyn ni, ac yn bwyta, ac yn yfed, ac yn cael ei nerthu ganddo fe. Mae Cristion fod i'n wneud y pethau hyn. Os chi ddim wedi cael eich bedyddio eto, mae eisiau chi wneud. Ac os chi yn Gristion a chi ddim yn cymryd swper yr arglwydd eto, pam ddim? Mae eisiau chi fwydo a derbyn yr cryfder mae e'n rhoi trwy'r pethau hyn. Ac yna mae ydych chi gweddi. Nid yn unig mae'r arglwydd yn siarad gyda ni, ond mae wedi rhoi ffordd i ni i siarad gyda fe. Ac hyd yn oed wrth i ni siarad gyda fe mewn gweddi, mae ar yr un pryd yn gweithio yno ni ac yn siarad gyda ni yn dydy, a mae'n ein harwain ni i weddio am y pethau cywir, ac wrth i ni weddio mae'n ein newid ni yn ein calon ni. Yna'r 3 amlyca. Ond gallwn ni ychwanegu at hynny, mae yna bethau eraill da mae Duw wedi rhoi i ni'n gallu ymprydio. Mynd heb fwyd, neu mynd heb rhywbeth am gyfnod o amser, ymroi, dangos nid y pethau yna sydd yn cadw fi'n fyw ond ti. Nid y pethau yna sy'n fy mhleso i mwyaf ond ti.
Mae dyn ni addoliad. Mae wedi bod yn hyfryd i ddod yn hyd yn do a canu. Ni'n canu mawl ac wrth i ni godi'n lleisiau ni gyda'n gilydd, mae'r hyn i ni'n ganu ac y weithred yna o foli a'n lleisiau ni yn gobeithio mewn harmoni gyda'n gilydd a mae yna rhyw fendydd yna. A gwasanaethu, mae hwnna'n foddion gras pan i ni yn rhoi eraill cyn ni'n hunain. Ac yn rhoi lan beth sy'n gwneud ni fwy a cyfforddus mwyn helpu eraill a cario beichiau ein gilydd. A mae cael cymdeithas, bwyta Domino's a Chinese ac cael sgwrs dros baned neu cinio ar ôl yr oedfa. Mae'r pethau yma i gyd yn ffyrdd mae Duw wedi rhoi mwyn enerthu ni a'n adeiladu ni ac i ni gael hyfforddi. Nawr, mae yna rai yma sydd wrth ei bodd yn mynd i'r gym. Mynd i redeg, wneud park run. A bu nhw'n dweud wrthoch chi, mae'r peth mwyaf pwysig gyda ffitrwydd y corff yw cysondeb. Cysondeb. Nid just, reit, fi'n mynd i redeg marathon heddi a wedyn erbyn fori chi'n ddau ddim. Na, cysondeb. Chi'n gweithio ar rhywbeth, os chi'n codi pwysau, chi'n codi chydig bach yn fwy bob tro. Os chi'n redeg chydig bach yn bellach neu chydig bach yn gynt bob tro. Cysondeb, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd. Dyna sydd chi'n gweld newid. Mae yna rai pobl sydd yn galw eu hunan yn Gristnogion, ac yn edrych ar ei bywyd nhw, ac yn wyndran eu hunan, wel, pam dydw i ddim yn tyfu? Pam ydw i ddim yn gweld newid? Pam ydw i dal i fod yn yr un lle yn ysbrydol ag o'n i 10 mlynedd yn ôl, neu 20 mlynedd yn ôl? Pam bod fi'n teimlo mor oer yn ysbrydol? Pam ydw i'n teimlo mor sych yn ysbrydol? Pam ydw i'n teimlo fel bod fi ar fi'n rhoi lan a troi cefn ar y ffydd yn llwyr? Yn aml iawn, mae'r ateb, dwi ddim yn gymryd. Mae'r ateb yn syml, chi ddim wedi bod yn gwneud yr hyfforddiant. Os chi eisiau dod ymlaen yn ysbrydol, os chi eisiau cryfhau a gwella a dyfnhau yn eich perthynas chi gyda Duw, mae rhaid chi wneud yr hyfforddiant. Ac os chi ddim yn gwneud y pethau yna, dylsech chi ddim bod yn synnu os nag ych chi'n gweld unrhyw gynnydd. A fel unrhyw hyfforddiant, mae yna ddyddiau braf yn mynd i fod. Weithiau, os chi yn berson sy'n mynd i'r gym, weithiau chi, personal best, a mae'r pwysau'n symud yn ysgafn. A weithiau dwi ddim, a mae'n anodd. Os chi'n hoffi redeg, weithiau chi'n deffro yn y bore, a mae'n tywallt y glaw. Mae rai pobl yn hoffi redeg yn y glaw, ond mae'n oer, a mae'n wlyb, a mae'n dywyll, a mae'n ddiflas, chi ddim yn teimlo fel e. Mae'n rhaid i ni fod yn ddisgybledig. Mae'n rhaid i ni fod yn ddisgybledig wrth wneud yr hyfforddiant. Nawr pam te? Pam? O fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt. Am ein bod ni'n ceisio y dorch. Ceisio y dorch. Nawr, dy'r gair torch ddim yn gyfarwydd falle erbyn hyn. Y gair yn Saesneg yw wreath. Ac fel arfer, heddi, os mae rhywun yn cystadlu mewn gemau neu mabolgampau, maen nhw'n cystadlu am medal, neu cystadlu am troffi, neu cwpan o ryw fath. Ond yn y cyfnod yma, oedd y cystadlu am dorch, coron, mewn ffordd, o'ch chi'n cael eich coroni. Ac oedd pobl yn mynd i'r mabolgampau, nid mwyn cymryd rhan, ond mwyn y dorch. Dyna oedd yn bwysig. Cyrraedd y nod, cyrraedd y llinell derfyn, cyrraedd y darged, a gadael gyda'r goron. A fan hyn, i ni'n gweld unwaith eto gras rhyfeddol Duw. Achos yn
ei drygaredd, mae e yn rhoi coron i bob un o'i bobl. Ni wedi cael ein ysgoffa hynny yn barod yn y gynhadledd hon. Mae'n rhoi coron i bob un ohono ni. A mae'n gwneud hynny trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yr arglwydd Iesu Grist yw'r un sydd wedi ennill y fuddugoliaeth i'r milwr, a fe yw'r un sydd wedi ennill y wobr i'r athletwr. Mae yna garol yn does, ni ddim yn meddwl am ganu cyrolau fel arfer mis Awst, ond mae yna garol, fy hoff garol siwr o fod ar gyfer heddiw'r bore. Chi'n cofio'r pennill hon, fi'n siŵr. Diosgodd Crist ei goron, o'i wir fodd, mwyn coroni Seion, hynny yw pobl ddew. O'i wir fodd, i blygu ei ben dihalog o dan y goron ddreiniog. I ddioddef dirmig lludiog, o'i wir fodd, codi pen yr eog. Dyna yw yr fengil yn dyfa fod yr arglwydd Iesu wedi diosg ei goron, wedi gadael ei ogoniant, a wedi dewis dod ar ffurf gwas, ar ffurf ceithwas, a'i fod e wedi gwisgo coron o ddraen. Coron melldydd, coron cosp, coron, os allai roi fel hyn, y collwr, y loser, yr un sydd wedi colli pob hawl ar gariad Duw. Colli pob hawl ar berthynas gyda Duw. A reswm pam nath e hynny, oedd mwyn codi pen yr eog a'n coroni ni. Os ewch chi Mabel Gampe, ysgol, erbyn hyn, yn aml iawn, be newch chi weld yw bod pawb yn cael gwobr. A dyw rai rieni ddim yn hoffi yma. Y rieni cystadleuol, y rieni sydd efo plant cyflym, come on, nhw sydd ar y blaen, nhw sydd heiddiau. Mae pawb yn cael gwobr. Diolch beth, mae dyna sut mae'r arglwydd yn trin ni. Ni sydd yn baglu mor aml. Ni sydd ddim yn hyfforddi fel y dylsyn ni ac yn gwasgu snooze ar y cloc alarwm. Ni sydd yn colli ein llwybr ni, yn hytrach na redeg y ras yn syth fel y dylsyn ni. Ni sy'n cael ein llygedynu gan bob math o bethau. Mae'r arglwydd graslon yma yn ein derbyn ni. Ac yn rhoi ei goron i ni mewn ffordd, yn rhoi lle i ni ar y podiwm gyda fe. A pan fyddwn ni'n cyrraedd y llinell derfyn trwy ras, yr un peth bydd yr arglwydd yn dweud wrth bob un o'i weiso ni yw hyn, da was, da a ffyddlon. Tyr di ymuno yn llawenydd dy feistr. Dyna i rannu hwn gyda fi. Mae yna goron yng nghadw ar ein cyfer ni. Coron cyfiawnder sydd wedi cael ei roi i ni yn rad ac am ddim trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac, fel sydd wedi cael ei weid yn barod yn y gynhadledd yma, ein braint ni yn y dydd olaf yna, pan byddwn ni wedi cyrraedd y llinell derfyn, bydd tynnu'r goron a taflu wrth ei draed e. A dweud i ti bod clod a'r mawl a'r parch a'r bryd, ti yn unig sy'n heiddi hyn ar ei ben o'r goron. Ni'n redeg achos bod ni eisiau y dorch. Ni eisiau y wobr, ni eisiau cyrraedd yr arglwydd Iesu Grist. Nawr wedi dweud hynny gyd, mae'r Beibl hefyd yn awgrymu yn y dydd ola, bydd yr arglwydd yn gwobrwyo ei bobl. Bydd e'n rhoi anrydedd neilltuol, anrydedd gwahanol i rai am y ffordd maen nhw wedi brwydro ac am y ffordd fan hyn maen nhw wedi
redeg. A felly fi'n credu wrth i ni edrych ar yr adnod yma'n gyda'n gilydd, mae yna un peth ola sydd angen ei ystyried, sef dilyn y reolau. Os yw rhywun yn cystadlu mewn Mabolgampau, ni all ennill y dorch heb gystadlu yn ôl y reolau. A fi'n siŵr i rai ohoni, mae'r iaith yna yn gwneud ni chydig bach yn anghyfforddus. Bod yna rhywun yn sefyll yma, yn Gynhadledd, Mudiad Efengylaeth Cymru, ac yn dweud, mae'n rhaid i ni ddilyn y reolau. Achos wrth gwrs, yng Nghymru, ni wedi gweithio mor galed yn dwy i bwysleisio fod Cristnogaeth yn fwy na crefydd, fod e'n fwy na dilyn y reolau. Dilyn Iesu sy'n bwysig, nid just dilyn y reolau. Wel, wrth gwrs. Ond fel mae rai yn galw, beth yw hynny? Yw cheap grace. Gras rad mewn ffordd. Be mae Paul yn dweud yw os i ni eisiau ennill y dorch, mae'n rhaid i ni gystadlu yn ôl y reolau. Ar ben hyfforddi, ar ben gwneud y mwyaf o moddion gras, mae'r athletwr go iawn sy'n mynd i ennill y dorch yn gorfod dilyn y reolau. Nawr be mae hynny'n golygu? O, ni'n gwybod yn dyn ni, mewn unrhyw chwaraeon, unrhyw gystadleuaeth, mae yna bethau chi fod gwneud neu gorfod gwneud, a mae yna bethau chi ddim fod i'w gwneud. Mae yna bethau sydd yn eich diarddel chi ac yn colli pwyntiau i chi, a mae yna bethau sydd yn ennill pwyntiau a pethau sydd yn ddisgwyliedig o rai sydd yn cysadlu. A mae'r pethau mae'n amrywio dyn nhw o gamp i gamp. Falle chi wedi cael y profiad yna, chi'n rhoi'r Olympics ymlaen, achos dyna'r unig tro mewn 4 blynedd byddwch chi byth yn gwylio rhyw chwaraeon random, a chi'n gwylio rai o'r cystadlaethau yma, chi ddim cweith yn siŵr beth sy'n mynd ymlaen. Pam bod y ref yn codi fflag fan hyn? Wel, achos chi ddim yn deall y reolau. Weithiau chi'n gorfod cadw o fewn rhyw linell, neu weithiau chi ddim yn cael taclo mewn rhyw ffordd penodol, neu chi'n gorfod cadw'r bêl, neu taflu'r bêl mewn ffordd penodol ac yn y blaen. A mae'r un peth yn wir gyda dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna bethau ni fod i'w wneud, mae yna bethau ni ddim fod i'w wneud. Mae yna bethau, nawr ni ddechrau o'r pethau i'w osgoi. Mae yna bethau sydd ddim yn gywir, pethau sydd ddim yn dderbyniol i bobl sanctaidd Duw. Pethau ydyn nhw sydd yn perthyn i'r hen fywyd, yn perthyn i'r byd hwn. Mae gormod ohonyn nhw i restru, ond mae'n nodi rai. Ni ddim fod i golli ein tymer. Ni ddim fod i golli reolaeth o'n corff ni, trwy gamddefnyddio diod neu pethau eraill. Ni ddim fod i fyw yn amhir a dilyn chwantau ein cnawd ni. Ni ddim i addoli diwiau eraill. Ni ddim i fod yn falch. Ni ddim i fod yn farus. Ni ddim i ddweud celwydd. Dyn ni ddim i grwgnach a grymblo a dyn ni ddim i gosip yna. A gallwn ni fynd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Os yw rhywun yn gwneud y pethau hynny, wel, be maen nhw'n dangos? Wel, maen nhw'n dangos bod nhw ddim eisiau redeg y ras. Nid bod Cristion yn berffaith, ein ni gyd yn llithro, ein ni gyd yn gwneud camgymeriadau, ond os oes rhywun yn gwneud arfer o'r pethau yna, yn byw yn y pethau hynny, mae rhywbeth yn bod. Nawr fe eisiau chi feddwl o ddifri. Oes yna bethau yn y restr yna, i ni yn derbyn, neu yn esgusodi. Oes yna respectable sins. Just meddwl, os yna bethau yn eich bywyd chi a chi'n turn a blind eye iddyn nhw. Falle rai amlwg nes i nodi gosip am. Mae'n broblem di. Mae'n anghywir. Ni siarad tu ôl i gefn rhywun, siarad, hyd yn oed os yw'n wir, i siarad mewn ffordd sydd ddim yn garedig
heb yn nhw'n gwybod hynny, ac eto ni'n gwneud e, ni'n gwybod bod e ddim yn iawn, ond dio ddim mor ddifrifol â hynny. Neu trachwant. Eisiau mwy, wastad eisiau'r ffôn diweddarar, car diweddarar, tŷ mwy, mae'n gwneud ni bach yn anghyfforddus weithiau, ond ni'n anwybyddu, os dim ots, os e. Dwi ddim mor serious a rai pechoda. Neu colli tymer. Ydych chi gwrdd â rai, Cristnogion, a maen nhw'n dweud, fi jyst methu helpu e. Dyma jyst siwr ydw i, short fuse. Na. Mae'n rhaid i ni dilyn y reolau. Mae'r arglwydd wedi gweud, chi ddim yn gaeth i'r pethau yma mwyach, chi ddim i aros yn y pethau mwyach, chi fod i tynnu nhw a'i taflu nhw oddi wrthoch chi a roi nhw i farwolaeth. Wrth gwrs, mae yna agwedd positif hefyd yn does. Mae yna bethau sydd yn ddisgwyliedig gen ni. Mae yna ffordd o fyw. Mae yna ymddygiad sydd yn plesio Duw, yn anrydeddu Duw. Pethau sydd yn ein gwneud ni'n fwy tebyg i'n gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu Grist. Ni fod, mae'n gormod i restru yn llawn, ond ni fod yn bobl llawn cariad, llawenydd, tangnefydd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgybleth. Ni fod i garu ein gelynion a troi'r foch arall a mynd y filltir ychwanegol. Ni fod yn hael ac yn hunan aberthol ac i roi fod e'n costio i ni a ni fod i garu eraill ac ystyried nhw'n fwy pwysig a teilwng na ni ein hunan. Nawr unwaith eto, gai ofni chi feddwl, os na bethau fyna i ni'n esgeuluso. Yn gwneud esgusodion amdano nhw, mae hwnna'n rhy anodd i fi. Fi wedi trio, fi ddim gallu byw fel hynny. Na, chi yn gallu. A dyma'r union bywyd mae'r arglwydd wedi'n galw ni iddo fe. Dyma mae'n golygu i ddilyn y reolau wrth i ni ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Nid mwyn achub ein hunan, ond mwyn plesio yr un sydd wedi ein hachub ni. A'r gwir yw, ni methu gwneud hyn ar ben ein hunan. Ni angen help yr arglwydd wrth gwrs, ond ni angen help ein gilydd. Chi weld, os allai weid fel hyn, falle mae perygl y darlun fel mae'n cael ei roi ni fan hyn, os yw rhywun yn cystadlu mewn Mabolgampau, yn syth ni'n mynd i feddwl yn unigolyddol fel petai dim ond un torch sydd a fi angen ennill ar drail pobl eraill. Ond nid fel na mae o gwbl. Mae yna ddigon o ras gan yr arglwydd Iesu. Mae yna ddigon o goniant gyda fe i'w rhannu. Mae yna ddigon o wobr ganddo fe i'w roi i'w bobl. A felly, y peth gorau i fi yw bod fy mrodyr am chwiorydd i'n redeg yn dda. A'r peth gorau iddyn nhw yw bod fi yn redeg yn dda. Mae fel ras lle mae sawl person yn cystadlu ar yr un tîm. Ac weithiau chi'n gweld redwyr neu beicwyr yn dyfen yn cysgodi ei gilydd. Mwyn helpu rhywun sy'n falle'n stryglo. Ac os oes rhywun yn dechrau blino'n annog y llall ymlaen. Pam? Wel, achos ni ddim yn mynd i fod ar ein colled. Mae'n mynd i fod yn lawenydd pyr. Wrth i ni gyrraedd y llinell derfyn a gweld y rai ni'n caru. Y mynd i fewn i ogoniant yr arglwydd Iesu a clywed i canmol nhw. Dyna ni eisiau. Ni eisiau fe iddyn nhw yn gymaint ag ydyn ni i ni'n hunan. Clod i Dduw. Amen. Amen. Gan ni weddio. O arglwydd ein Duw i ni, yn diolch yn fawr iawn i ti. Am y bywyd rwy ti wedi'n galw ni iddi. Bywyd sydd gyda llawer o heriau ac yn gofyn am ymdrech a disgybleth
A ni'n cyffesu arglwydd yn aml iawn bod ni ddim yn hunan ddisgybledig, fel y dylswn ni fod, fel ni'n dymuno bod. Arglwydd maddau ni'r adegau hynny lle ni wedi diogi. Ac arglwydd wedi, cymryd pethau yn ysgafn a wedi bod yn ysgeilus. Arglwydd helpa ni. Helpa ni gadw'n golwg ar yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd wedi ennill y goron ar ein rhan ni. A Dad, am wneud i helpu ni. Helpu ni fyw bywydau sydd yn dyblesod i nawr. Arglwydd ni ddim eisiau bod unrhyw beth yno ni yn dwy'n anfri arno ti. Ac arglwydd ni eisiau bod ein bywydau ni yn rai sydd wrth dyfodd di. Arglwydd helpa ni nawr. Helpa ni i redeg y ras yn ddiflino. Ac arglwydd helpa ni i annog ein gilydd ymlaen, fel brodyr a chwiorydd yn redeg gyda'n gilydd. A bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Llawryfon, yr gair yna, yr un gair a torch mewn ffordd, coron. Rowch ar ben yr oen ar orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gor i neb, ond iddo ef. Nawn ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. The
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, byddai gyda ni oll yn awr ac am byth. Amen.